empezar un nuevo video en el día de hoy y es slime con Siri. Pero ojo, este video va a traer un súper sorteo. Y sí, para hacer un slime con Siri, ¿qué se necesita? Siri. Y para tener Siri, ¿qué se necesita? ¡Un iPhone! Sí, señores, en este video vamos a estar sorteando un iPhone, pero te tenés que suscribir. No tenés otra, te obligamos a suscribirte si vos querés hacer slime con Siri. Si vos querés tener un iPhone nuevo, divino, hermoso, que te voy a mostrar dentro de un ratito, bueno, te vas a tener que suscribir a nuestro canal. Así que arrancamos el video del día de hoy. En el cargamento, que este ya se lo quiere comer. No, men, no es para comer. Ay, son gomas igual que las nenas. Escuchen. Y hablando de goma, de pegar, miren todo el armamento que tengo de Elmer's, que me dio, obviamente, la librería Coqui, que son los genios. Y tienen absolutamente todos. Ahora les voy a estar mostrando de cerca esta artillería para hacer el slime con Siri, con las Trashes. Terremoto. Les pido por favor que miren este cargamento. Por empezar, acá tenemos un slime con aroma. O sea, jamás en la vida vi esto. Sí, la verdad que estos productos son increíbles. Tenemos, para hacer el slime metálico, tenemos uno que brilla en la oscuridad. Tenemos el activador, que sin este líquido no se puede hacer nada. Para mí es genial. Tenemos no sé cómo es el glue, color cristal. Tenemos, estos cambian de color, chicos. Change Color Glue. Ay, amo los productos del mar, son una cosa increíbles y son para mí los ideales para hacer el slime. Con todo este cargamento que ven ahí, vemos pelotitas. Ah, pelotitas con activador, me vuelvo loca. Bueno, tenemos forming, tenemos todo para que estas chicas hagan el slime. Pero no lo van a decidir ellas, lo va a decidir Siri. Las tengo encerradas adentro para que no vean la sorpresa, porque ni ellas lo van a poder creer. Les voy a pedir que traigan una tablet y las voy a sorprender. ¡Trishi! ¡Terremoto! ¡Vamos a grabar! Un nuevo video, tengo tablet y tengo una sorpresa afuera. ¿Quién viene conmigo? ¡Oh, my God! Paren. Vamos a sentarnos, vamos a saludar a todos nuestros amigos y ahí recién arrancamos. A sus puestos. 5, 4, 3, 2, 1. ¡Bienvenidos a este canal de Trashy! ¡Para! Stop. Tenemos novedad de ventana nueva. Sonrisa. Ay, qué asco con él. Sonrisa vos. Sonrisa, las dos. Si había algo para identificarla, se nos acaba de acabar en este momento. Y sí, bueno, por ahí no sepa quién es Charisse y Vela para toda la vida. Me voy a mirarle los aretes. Arete. Ella siempre neutra. Sí. Puedes hacer un canal de YouTube directamente para México. Escuchen una cosa. ¿Qué vamos a hacer hoy? Quiero que le cuenten a nuestros amigos. ¿Y saben qué vamos a estar regalando? ¿Saben qué podemos regalar? ¡Un celular para nuestros seguidores! ¿Pero qué tienen que hacer? Si no, no se lo van a ganar. ¿Qué tienen que hacer para participar? El botón de la campanita. Exactamente, se suscriben porque si no, no van a poder participar del iPhone. Y si no, disfrutan de este video increíble que vamos a arrancar a la cuenta de 3, 2, 1. Piquete. Escuchá una cosa. Le vamos a contar. Cada una va a elegir 3 opciones. Entonces después vamos a agarrar a Siri. Bueno, vamos a agarrar a Siri y Siri dentro de esas 3 opciones va a elegir la que les corresponde poner en primer paso. Estos son con olor. Son glitter con olor. Este es el polvito mágico, que hoy tenemos un montón, así que nos tiene que salir. ¿Para qué? Es el líquido mágico. ¿Para qué? Para que nos haga el slime. Esta es la app. Esto es pesado. No sé qué país sos, flaca. Esto es un color. Este es el de color. Quiero esto. Este es el pegamento de color. Este es con glitter. Hay uno que cambia de color. Este cambia de color. ¿Cuál cambia de color? Este. Bueno, es todo un quilombo. Escuchen, cada una tiene que elegir 3 opciones a la cuenta. ¡Ya!
el gesto de pro, Charo, que me vuelve loca? ¡Me loca! ¡Tiempo! ¡Pro! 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 Bueno, escuchen una cosa. 4 opciones vamos a activar, Siri. ¡Agua! ¡Me estás pisando! 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. ¿Estamos? Pero falta que elija Siri. Vamos a la primera ronda. Siri, quiero que elijas un número aleatorio entre el 1 y el 4. Esto es lo que encontré. Ya arrancamos mal. Yo con Siri no me llevo bien, creo que lo sepas. Elegí un número entre el 1 y el 4. Creo que no te entiendo. En 1, lote 4. Elegí un número entre el 1, 2, 3 o 4. Creo que no te entiendo. A ver si va con ustedes. Elegí un número en el 4 y 1. Si las entendió me voy. Uy, ¿en serio? Mira, flaca, si no me entendés, me estás cagando el video. O sea, entendeme. Vamos de nuevo. A ver. Esta sillita. Siri, elegí un número entre el 1 y el 4. Creo que no te entiendo. Ya no sabe nada. A ver, el de 2. Número entre el 1 y el 4. Creo que no te entiendo. Chiste, ¿no? La concha. Elige un número entre el 1 y el 4. El resultado es 2. ¡2! ¡Hasta que metió! ¡Siri, entendiste! Número 2. O sea, Ya a vos te entendió. toca ese, a vos te toca este. A mí me toca este, mira. ¿Y a vos te toca? 1, 2. Muy bien. Vamos a retirar las siguientes opciones y vamos a proceder a poner producción. Yo quería puedo. Espérate. Se tiró un pelo. ¿Qué puedo, Mani? Para que caiga el... Ah, ¿todo le metiste, gorda? No sé si nos va a entrar. Bueno, de última cambiamos. De última cambiamos. Es como re galáctico. Yo le puse una chota que no... Es sorda, Silly. Silly es sorda. ¿Qué les parece si ponemos un poco más de onda y vamos a la ronda número 2? Ahora, Silly, no me cargues el pelo. Me cargues el pelo, Van a elegir 3 opciones. 3 elijan. 3, 3, 3. Yo voy a elegir todos los elásticos para tener. ¿Y esto? Elástico, galáctico es. Yo les voy a elegir. ¿Cómo? ¿Qué significa? Aláctico. Yo quiero que... Galáctico. ¿Qué onda, flaca? Te tomaste franco hoy de camarógrafa. Me encarpaste a mí la cámara. Tuve que grabar, controlar las pibas que no peguen nada. Yo tuve acá. Está bueno esto, Vamos a mirar con Siri. Vamos que sale en el primer intento. Vamos, vamos. Elige un número entre el 1 y el 3. 2. Qué original, otra vez, ¿no? ¿Esta no me está entendiendo o hay algún problema? ¡Vela, le tocó loco! ¡Betis, a vos te tocó! ¡Guau! Va a quedar como un Saturno. ¿Y a vos qué te tocó? ¿Cuáles eran las opciones tuyas? Esas habías elegido 4. ¿Y cuál era la 2? Bueno, a ver. Esa. La de glitter era la 2. ¡Mami! ¡Sí, ¡Mami! ¡Dientes! ¡Ni importa! ¡Pasta de dientes! ¡Wow! Es como una... Es verdad, es como una pasta de dientes. No, más. ¡Oh, my God! ¡Oh, my God! Tenía que elegir. ¡Wow! ¡Mira esos confetis! Igual un toque que parecen caca. Hasta que no le pagamos color. ¡Wow! Parece como una gran goma de mascar. ¡Ay, qué mono! ¿Y lo pisamos al perro o qué onda? ¿Lo pisamos? Ojo, con Lucas. ¡Mami, mira! ¡Mami! Murió el perro. Uy, es como muy galáctico. ¡Mira, démela! ¡Wow! Parece un festín. Se parece a mamá. Porque vos elegiste el confeti con activador. Por eso se le está haciendo. hija! ¡Wija! ¡Wija! Pará, no vale trampa. Mira, esta está mentajera. Dame la vuelta y chau. Dale. Ahora vamos a otra ronda. Dale, Luego elegí sus opciones.
Vamos. Yo quiero. ¿Dos opciones? ¿Ahora dos? Bueno, hacemos dos. Dos opciones. Por favor, tocame la fácil. Sí, sos una. Sos un asco. Bueno, escucha. Siri, haz lo tuyo. Elige un número entre el 1 y el 2. Elige el El 2. resultado es 2. No, dale. Está comprada esa Siri, ¿eh? 2. Sí, guacho. Todo, dos. El dos. El 2. ¿Cuál era el 2? ¿Para qué si ahora No será el escuchas que- solo dos? Ahora sí, gana. Ah. Se le echó un montón. Dale, elige. ¡Oh! ¡Qué actriz! Ay, parece mostaza. Bueno, pero si te vas a manchar, ¿qué sos? Lady Di, nena. Yo te ayudo. ¿La última o hacemos dos rondas más? No, más. Pero no vamos a quedar sin cosas. Más, dale. Bueno, hacemos dos últimas rondas, ¿ok? Ay, No, un espera. montón, dale. Mamá. ¿Qué? Ay, parece como una caca con confetis. Mira, me gustaba más antes. ¡Ganancia! Comió zapallo este. ¿En serio metiste las manos? ¡Qué horror! A mí me gustó, mamá. Ya metió las manos, Charis. Chao. Veo que no vas a poder elegir la opción y te voy a tener que ayudar. Así, mira. Es así. ¡Me ponen acá en negro! Ahí va. ¡No! Tengo una idea. La última ronda es a elección de ustedes. Tengo una idea. ¿Qué hace, señora? ¿Qué hace? ¿Qué hace, señora? La cigüeña le canta al perro. Escuchen esto. ¿Qué? Próxima ronda. La que tiene las manos muy manchadas, yo la ayudo. Va a ser para cortar a Siri, que siempre elige dosis, toda mala onda. Ronda libre. Cada uno elige el producto que quiera. Ya te ayudo a abrirlo. ¿Vos cuál querés? ¿El negro? Ya te ayudo a abrirlo. Y a vos. Elegiste el... A ver, mostrámelo. El galáctico, me copa mal. ¿Ahí te ayudó? Yo que tengo el favoritos transparente, no puedo abrir nada. ¡Ay, chicos! Tiene... A ver. ¡Lora! Perfume. ¡Fruta! ¡Mira la fruta! ¿Puedo leer? ¿Puedo ya? Sí. A ver. ¿Puedo Mira. leer? Tiene unas frutas. ¡No me manches! Pará, Belu. Es mío, entonces es mío. Oh my God. ¿Para qué me estoy ¿Estás segura Pero que este es ya así? viene slime. No, ese no es para ese, ya es hecho. Ah, vamos a ponerle un poquito entonces, no todo. Listo, ahí. Ah. Ay, yo que lo manché con la caca tuya. ¡Qué quilombo! No, una solo es. Pero un activador. Ese es el activador. Pará. Mami, es que me gusta mucho. Charo, ¿por qué agarraste todo esto? Es un quilombo ahora. Estoy haciendo... Esto es un kilo. ¿Hacemos un corte comercial? Mira, tiene unas salidas que no sé dónde saliste vos. Quiero ser millonaria ella. Y lo va a hacer, créeme. Dale. No, tú. La caca completa. Mami, me manché la ropa. No importa. Un montón. El tuyo mejoró, la verdad que pasaba de ¡Yo lo mato! Era como un bolo fecal de coronavirus. Una cosa inmune. Y ahora es una luna. Mostralo. Ahora que tenés más acá. Mamita, lo vas a tirar. Estuve haciendo. Mira, batí 40.000 minutos. Mira. Ay, mira eso lo que se ¡Mentira, transformó. tramposa! Pobre La Ay, caca tuya mira. que hiciste es esto, no es hermoso. Casi te creo. No se la
creyó, no puedo Me co- creer. No puedo Iba a creer. decir, mirá lo que dice No Ali. puedo creer lo que acaba de hacer Carmen. Se la creyó. Sí, es que estaba tapado con eso. Casi, casi digo. Igual es sucio esto. Sí, es como que. Ay, ¿Elegiste peor color? ¿Por qué elegiste este color? ¿Para qué elegiste ese color? Horrible. Una caca. A mí me manché tercero. Cuidado la visilla. Cuidado la... Pila, ¡Wow! El que más me gusta es el de Charis. Ustedes digan abajo cuál es. Pero el mío es el segundo. El mío es este. No, me gustan todos, porque si no empieza el conflicto. Vamos a agarrarnos y despejando la mugre de todo esto. Y vamos a agarrar la última opción que nos va a elegir Siri. Bueno, ¿qué opciones eligen? Charo, ¿vos qué le querés poner? El dorado. ¿El dorado? Yo le quería poner el dorado. Dos opciones van. ¡Ah, pará! ¡Que no era eso! Siri tiene que elegir, pará. Una, para la última ronda eligió dos opciones. A Charis se le escapó un poco, pero se la vamos a dejar pasar. Yo ahora voy a cagar a Siri, porque siempre me elige dos. Entonces le voy a decir, elegí un número entre 3 y el 4, ¿ok? Este va a ser 3, 4, 3, 4, 3, 4, ¿ok? Empiezo con Siri, mira. Yo quería ir. Siri, elegí entre 3 o 4. Creo que no te entiendo. Un número era... Dame. Vos. Vela. Siri, estamos haciendo un video. Boluda. ¿O no? No sé qué significa eso. Estamos haciendo un video en YouTube. 4 o 3. Aquí tienes algunos videos que encontré en internet sobre 4-3. Vamos a ver. En inglés. Vamos a ver si funciona en inglés. 3 o 4. Creo que no te entiendo. Ah, que inglés peor. 3 o 4. Creo que no te entiendo. ¡Elegí entre 3 y el 4! ¡Que elijas entre 3 o el 4! Buena pregunta. Número al azar entre el 1 y el 5. 5. Bueno, no teníamos la opción 5, pará. Número al azar entre el 3 y el 4. El resultado es 4. ¡Vamos! Era número al azar la palabra clave, ¿entendés? Por eso Siri no funcionaba. El 4. Este es el 4. Este es el 4. Y este es el 4. Bueno, él sabe transformar el 4 en el... Este es el 4, miren, chicos, ¿viste que está acá? Te ayudo a vos, te dirá que te tenés que ayudar. ¡Ay! Tira pedazo. Pedote. Me lo devolviste, está coso. ¿Pero qué? Me lo devolviste, está coso. Te lo regalo. Tengo hasta papel pegado. No sé qué se parece. Es como una pirámide. Es como que yo no tengo onda con Siri, ¿no? Pero vos no tenés onda con los slime. Como que si pasa algo químico. Mira qué bonito. Slime. Que nos cuesta que te salgan, Juan. Se transformó como en un Violet. Sí, lo haré. Se quedó un poco raro. Mamá, mira. Este ya está listo para el horno. Claro, la onda es tenerle amor y amasarlo, si no, con amor no sale nada. Acá si le ponemos amor. Bueno, amalo entonces. Amor. ¿Qué voy a hacer en la cabeza vos? Es que la abuela los va a tirar y yo no quiero. La abuela malvada. La abuela La tira abuela todo. de la vieja. Es como la Peppa Pig de Te tira todo. Minecraft. Pasa. Que ustedes
ustedes a veces se mandan la cagada y le ponen unos brillos y después tienen que andar comiendo brillos durante una semana. ¿Entendés? Por eso la abuela te los tira. Se parece Pic, la abuela, porque tira todo. Pic. La abuela mala. La culpa de mi mamá. ¡No tira, mamá! ¡Mirá! Porque escuché. No se te caiga al piso porque te lo vas a limpiar con la lengua. ¿Con la qué? Con la lengua. Con la lengua. Sí, sí. ¡Crunchy! ¡Está buenísimo! Ahora sí juego. Bueno, acá están los slime que lograron todas. Están muy buenos. El Fran tipo crunchy, este galáctico, el slime COVID. Y esto ha sido todo del video de Slime con Siri. Si les gusta, denle like, denle a la campanita. Pero se lo van a tener que decir ellas porque ustedes le hacen más caso a ellas. Canal, denle like y compartan. ¡Muy bien! ¡Próximo video! Y recuerde que vamos a sortear un iPhone. Para que ustedes también puedan hacer su slime con Siri. Lo único que tienen que hacer es... suscribirse y dale la campanita. ¿Te quedó claro?